la fouet enchantée, c'est une petite tradition de pain qu'on cuit au four à bois et qu'on fait découvrir sur des salons, des foires, en ambulant. Alors, la fouet, c'est une petite tradition de boulanger, c'est un moyen pour tester le feu, tester la température du four. Donc le petit pain va cuire devant les flammes dans un four à quasiment 400 degrés. Il va cuire en bulle de pain, tout chaud on l'ouvre sur la tranche et on tartine l'intérieur en salé ou en sucré. Alors en salé, on a un grillon charentais, c'est une rillette avec des gros morceaux de viande. On a une rillette de thon, on a un fromage frais à ciboulette, du chèvre, une tapenade d'olive et quelques spécialités au fil des saisons. En sucré, on a une confiture de fraises, une gelée de mûre, on a un caramel au beurre salé maison. Alors si vous faites une fête, on peut vous faire le repas, de l'apéritif au dessert, hein, aussi bien pour un mariage, porte ouverte, baptême, anniversaire et autres. Nous sommes basés près de Pornic, à côté de Nantes, et nous travaillons dans un rayon de 400 km. Voilà.